Carta a un amigo sobre el final del tiempo. Querido, me preguntas por la naturaleza de mis días, aquí abajo en las ondas del sur ultrasensible, ahora que el titán nos ha dejado. En esto pienso, en los poemas, muertos como cigarras, en el destino. Nos arrincona el mundo como a caducos muebles. Te imagino hecho un fósil de diván analítico y yo como un biombo de Zipango hecho trizas, criando telarañas en las sombras relegados, allá abajo a los sótanos del caserón decrépito, cuya otra existencia cotidiana se despliega 3 pisos más arriba. Nosotros, los provectos, oiremos los violines del baile en el salón, la noche de las galas, y mientras soñaremos, cubiertos con capotes de astracán, los recuerdos. La alegre juventud de aquel pueblito con su frente dormida entre postigos y velas pensativas, tu ingenua Navidad esparcida en las huertas, sobre el manto del sol, las ruinas de Saturno, la herencia malograda de los hombres modernos, junto a este mar tardío como en los idearios crepusculares, todo pudriéndose en los libros de nuestra altisonante querella metafísica. Mobiliario inútil, roído por las sombras. Nos arrincona el mundo, Fabro. Con eso soñaremos en las horas finales. El resto fue delirio. El ascenso a pie por los caminos de piedra y hierbas de Boquín, motivo de divertimento en otras épocas, resulta ya demasiado penoso para el padre de Siluro, el gran titán. Varias veces se vio obligado el padre a detenerse para tomar resuello en los rellanos de las huertas. Siluro lo vigilaba en secreto. Por los ojos del titán, simulado apenas aparecido, asomaba el estremecimiento del espanto. La estrella negra la llamaba Siluro. Desde el lugar de la loma donde se hallaban, el gran ópalo volcánico parecía inclinarse sobre el pueblo para abrazarlo en su regazo. Las nubes ligeras y blancas pasaban alegres. El padre palidecía por momentos bajo esas nubes cotidianas. Le temblaba un poco las mejillas y tenía un trasluz de cera vieja bajo la nariz. Siluro tomó con fuerza su mano y, juntos, comunicadas sus intenciones a través de los filamentos de los músculos que se tensaban y destensaban, ensayaron sin hablar algunos pasos más entre los tagasastes mojados. Más adelante, dijeron a través de las ligeras vibraciones de las manos: dejemos atrás, padre, hijo, los mosaicos antiguos, finos, desde luego, pero penosos y duros, caminos de asnos al fin y al cabo. Y eso hicieron, unos pasos más, un poco más arriba. En lo alto de todo, olía al perfume curativo de la artemisa salvaje y de la humilde ruda. ¿Las hueles, padre? Y un leve impulso dijo: sí. Desde el cerro vegetal del Agua Negra, en cuyo muro tomaron asiento, dedicaron un rato a la contemplación del Pampalino, como llamaba Siluro al viejo pueblo. Tenía la apariencia de un mapa mohoso desplegado a sus pies, vaporoso y hormigueante de vida, de diminuta vida. Los aromas de los rastrojos quemados que subían desde el fondo del cauce le recordaban al padre su ya disuelta infancia, la convivencia con las cabras en la platanera de la vieja Candelaria Méndez, su abuela, el perfume aserrín donde aprendió el oficio. Luego hablaron de la carta que justo esos días el titán estaba pergeñando. También del gran esfuerzo
al que se veía obligado tan solo para redactar unas pocas líneas, y del dolor que le causaba remontarse al bien amado origen de las cosas. Formaba el padre en su mente con palabras los rostros de todos los suyos, el de papá, el de mamá, Cheche, Mingo, y sucumbía a la emoción de verlos de nuevo tornadizos, inatrapables, como resplandores en el fondo de una jofaina con agua. A lo mejor puedo escribir lo más importante y luego tú lo terminas, sugirió. Siluro aceptó esforzándose para amordazar las lágrimas. Le causaba sorpresa que el padre dedicara tantas horas a aquella carta. ¿Qué estará escribiendo en ella? Su padre la llamaba la carta, si bien Siluro conocía que se trataba más bien de una biografía, tal vez sin destinatario, la autobiografía para una despedida. Después de almorzar con una taza de café, el titán se encerró en el cuarto de arriba, que era en realidad la antigua habitación de Siluro. Aún contenía parte de sus libros, unos dibujos, papeles escritos, y el escritorio viejo y la cama y la antigua máquina de escribir, guardada como una reliquia. Siluro no quería dejar a solas al titán ni un instante, y de vez en cuando subía a hurtadillas la escalera para pegar el oído a la puerta. El padre buscaba algo de música en el transistor, se sentaba al escritorio y tecleaba. Unas semanas antes había desempolvado la vieja máquina porque no entendía el funcionamiento del ordenador. Pasaba así horas con la ventana y la puerta trancadas, sumido en el halo denso de la lamparilla que se colaba bajo la rendija de la puerta. Algo del movimiento de los dedos parecía proyectarse chinescamente sobre el suelo del corredor, sombras que Siluro trataba de interpretar y recordar. Pese a todo, aquel tecleo lento y penoso le parecía buena señal. Significaba que de algún modo el titán se aferraba a la vida, o a la apetencia de la vida, por lo menos. A las sombras. La carta era la vida, aunque también era la aparición de los muertos, un diálogo entre ellos y la inminencia del final. Aferrarse a las sombras no era celebrarlas, más bien era convertirse en ellas, sin dolor, sin resquebrajadura. Te acompaño confusos pasos como de muertos, dolientes o tal vez pisadas de premuertos por un jardín camino abajo donde tejen un arpa las raíces sin premura o un pórtico hacia el fondo del mundo. Te acompaño pensando en el delirio de estar vivo junto a ti en los días tediosos de esta vida final. Yo, tú, como si en este borde de anonimia mi yo sirviera de algo a las fingidas formas, de testimonio acaso, o de refugio, un torpe descenso humano hacia las capas primitivas, eso es todo. Y después lo incognoscible, que nos rodea, igual que un mar vacío, gritando en los ramajes de sus playas, demasiado doliente, espinos y oleajes, demasiada existencia, pero su hechizo. ¿Por qué nos aferramos a este simulacro de inmateriales hierbas y memoria? Después será como flotar, la casa en calma, como si una tarde cualquiera hablaras en la niebla, fumando tus cigarrillos con viejos camaradas en la contemplación idéntica del mar definitivo. Así me lo imagino, confusos pasos por un jardín de antimemorias en estas islas, pero sin el dolor, al fin lo humano sin dolor, ni resquebrajadura entre los mundos. Nos rodea, sucede ahora lo incognoscible, sin ya remordimientos ni fatigas, sin ya renuencias desgarradas, y bajarás tú solo hacia las playas, detrás del viento, ya sin el hijo que te lleve de la mano a través
del doliente jardín hacia las puertas para ver, por fin, del otro lado de artificios y formas, el prodigio arrogante ahora de pavorosa vida. Meditación a las 3 de la tarde. Mientras divago entre palmeras, fabro y recamadas tórtolas de oro o su acrobacia efímera en el yeso del muro monacal, allá arriba en tus fábricas humanas, como en los altos hornos de la especulación, tú sueñas ahora mismo lo sublime. Con su musa exquisita, el derrelicto, nave del mundo que flotando desciende por un Tíber macilento hacia la gran catástrofe. Así te veo a veces, invicto al pie de nuestro inmundum flumen, y así es como nos ves, cautivos bajo el velo de un trópico de farra y duermevela en los llamados estertores del mundo. Pero, ¿es gracia? ¿Espejismo? ¿Es una ofensa? Entre tanto, aquí abajo en la ataraxia, en que duermen los pueblos portugueses, regreso pensativo por las calles sin vida. Me acompaña el infame rucucú de mis tórtolas, corifeo insidioso en este sur baldío de nuestros bajos dramas y entelequias. Nuestro vergel ficticio es una aldea de cigarras quemadas a las 3 de la tarde, como en las falsas islas de las piedras parlantes. Así es como nos ves y así te vemos, en la demolición final de los destinos. Si soñamos despiertos o nos guía Casandra, la despiadada, no lo sé. Durante cierto almuerzo de uno de aquellos días, el titán anunció la necesidad de estar solo. Todos, que hasta ese día lo habían protegido con devoción, incluso con rabia, frente a las compulsiones de la vida, volvieron enseguida la mirada hacia la suya en busca del brillo de la aflicción. «Es por mi carta», dijo en tono tranquilizador. Ahora Siluro no podría subir a la habitación para espiarlo, y si el titán deseaba tomar su café, él mismo bajaría a buscarlo. Todos volvieron la mirada y continuaron almorzando. Poco después comenzó a anochecer sobre el Pampalino. Noches cada vez más prolongadas, más oscuras, más inhóspitas. Desde la ventana del salón por la que Siluro asomaba su hocico, el Pampalino daba la impresión de ser un portal de Belén de casuchas menesterosas, alumbradas desde dentro con fuegos de retorta. Un pueblo portugués o una Judea olvidada en el fondo de un valle olvidado en el tiempo. Algo alquímico metido en el interior de un diamante. Siluro y su padre habían hablado precisamente de esas visiones, reclinados en la tapia del Agua Negra, bajo la gran ñamera. Visiones del pueblo que Siluro no sabía el motivo ni el propósito, transformaba en poemas. Talleres, sótanos, hornos, herrerías, bodegas, torres. «Cocinas humeantes», dijo el titán. «Calderos quemados», repuso Siluro. «Potajes de coles y de berros», contestó el titán. «Castañas asadas, fogones, vino», canturreó Siluro, y se rieron juntos un instante. «Pero no sé lo que es la alquimia», confesó Titán, recuperando la seriedad. «Magia», respondió Siluro. «Pues entonces sí», repuso el padre, «magia, para atravesar el tiempo, para volver». En el valle. Acudo a visitarte en la estación de la Antesteria
a través del ardor y las reliquias del gran valle. Estás al fondo, no hay nada más allá de esta ficción donde peino tus flores, ramblizos de Sahorra, los segmentos vibrátiles de este sol de palmeras, el paso raudo de la tribu de gorriones escrutando el lecho funerario de tus islas. Picotean los huesos en busca de mensajes, vuelan en alocadas bandadas de pilluelos, se roban dando gritos, se gritan y levantan santuarios con púas y semillas, ¿lo ves? Ahora resides en las mónadas más simples, en las plumas menudas, en los palitos de nidos, en astillas de cal, en los pequeños búcaros que tejen las arañas, aquí abajo los mantos metafísicos de la meditación. En el gran valle nos envuelve la asidia como pesadas piedras y la infancia se mezcla con un polvo de templos arruinados y dentro de los nichos indecisos las fotos, los rostros y los nombres se evaporan. Ya no tengo visiones ni voy andando en sueños. Eso vine a decirte como cuando era imberbe y hablaba apasionado con las piedras, la jerigonza de los brujos. ¿Lo ves? No hay nada. Los gorriones volando más allá del empíreo y arrastrado en la brisa, perdido en la memoria, el rumor de una fiesta demasiado lejana. Comiendo granadas en un pueblo. Regreso a ti otra vez bajo el siroco de San Francisco con las manos dormidas en el tedio de los pobres bolsillos y al fondo de los muros por los arcos de piedra acariciada y tea luminosos. Los delirios de agosto se derraman en cascadas de fibras por los muros y tejados. Pellizco los rubíes del árbol que me invita al mesón de su sombra, me los llevo a la boca, me adormece en un banco su regusto a ceniza. Repito entonces la entelequia, si permanezco en este cataclismo de la maduración, oyendo los crujidos estelares de las piñas, de pronto soy un monje de otros tiempos, veo los pinos en el claustro, las columnas que sostienen el orbe, o si a través de una mano que es también la tuya y es la mía, el fruto de la antimemoria, me reconforta, ignoro si todo es simulacro. En la escena de cal, San Francisco, los patios con sus sombras de algas, los escombros que parasita el sol entre huertas crujientes, o realidad de un dogma exclusivo como un idioma irracional dibujado en los muros. He vuelto a ti, te leo, contemplo tu entelequia, y huraño me sumerjo bajo un manto de ramas y despojos. ¿Me preexistes? ¿Soy en los brazos del Padre el niño todavía? Y si no, ¿hacia dónde camino por las calles, flotando en la pobreza de mis pasos bajo este mar sutil de fuego y olas? Aparto los ramajes y atravieso el umbral para sentirte al menos esculpido en las piedras. El umbral y la mano tan pobre se entrecruzan. Apenas un instante, la ola del siroco me enceguece de nuevo y asisto a tu delirio. Las sombras se deslizan por todas partes mientras continúa la lluvia. Siluro oye desde abajo, desde el sillón de la sala, el repiqueteo de la máquina de escribir resonando por el hueco de la escalera. También desde el estanque y las huertas y los lauros del Agua Negra, aquella tarde, el esquema de calles y tejados formaba algo así como un burgo medieval laberíntico, pordiosero, y expresó sus pensamientos en voz alta. Le había parecido de repente el lugar más delicioso del mundo. Entonces el padre dijo:
Así era en mi infancia, Siluro. Desde joven, el padre tomaba muy temprano el café en un tabuco maloliente y penoso y penumbroso del casco, una costumbre adquirida de su abuelo al que imitaba. El Titán le contó entonces que existía en esa época un único cafetín en todo el Pampalino. Bajo sus techumbres entretejidas con astillas de brezo y tejo, desde los tiempos antiguos, los parroquianos de la taberna de los Cuernos se alumbraban con quinqués y antes con tizones de tea, como labradores medievales. Las sombras vibrantes formaban escondrijos y rincones llenos de penumbras mágicas y en ellos los hombres podían ocultarse con la facilidad de las fieras o de los temerosos conejos. Aquello sí que era un cafetín digno de ese nombre, dijo el Titán con la mirada perdida en algún punto de las calles. Ahora los cafetines habían proliferado como hongos y todos eran iguales, bañados por un torrente intolerable de luz eléctrica, desangelados, con mostradores de metal y vitrinas refrigeradas que despedían parpadeantes dolencias. «Qué pena», dijo el padre de Siluro, señalando las inmediaciones del ayuntamiento. La taberna de los Cuernos ya no existe. Visita al doliente. Desciendo los peldaños de la venta dudosa en que, apartado de nosotros, semivives, igual que la serpiente de la melancolía. Te giras, tu cabeza está envuelta en un capote. ¿Qué hay de los poemas, primigenio? Y vuelves al dibujo de cristal en que tú mismo, sombra o llama en la nevada de Aserrín, te contienes. La rueca ya está rota, Fabro. Cuanto queda allá arriba, te susurro a la oreja. Vergeles, calles vacías, inconsciencia, se derriten las ruinas del reino artificioso. Después enciende un fósforo para la vela. El chispazo ilumina las paredes de ámbar y aparecen los frescos de tu encierro, la Eucaristía de los arcos, las columnas hundidas en el vaho cetáceo del eclipse en que una vez vivimos bajo la misma llama. Te miro y eres el niño del dibujo, frente al hijo del padre, el niño polimorfo que evita la artimaña del sofista, sus poemas grotescos con sus trucos, y estremeces por fin tus alas de gorrión, alzando un vuelo irreverente más allá del Senado, escaleras arriba. «Chao, povero», te digo, y sigues elevándote, más allá de la máquina del mundo, hacia la edad perpetua de un poema en que, sin conocernos, seremos pájaros, por fin existiremos en formas inmutables. Por las tardes seguía escuchando el tecleo de la máquina. Ojalá el padre estuviera escribiendo en ese instante sobre la taberna de los Cuernos, sobre sus cofrades con perfiles de jabalí, de los mejunjes allí servidos. Ojalá hallara las palabras adecuadas, justas, que recogieran cuanto había contado en aquella pausa aventurera entre dos lluvias en las lomas del Agua Negra. El Titán había recordado el día en que su padre condujo al bisabuelo legendario a la taberna de los Cuernos. «Tú vienes con nosotros», le dijo su padre. Había llegado el día santo del aguapía. Se abrían los toneles en todas las bodegas del Pampalino y los hombres, bajo capotes, sombreros y guirnaldas de velas, iban a probarlo con acompañamiento de chicharrones y castañas y música de bandurrias. Hubo que acomodar al bisabuelo de Siluro en una silla con ruedines.
Lo cubrieron con una frazada y lo empujaron por las calles retorcidas del pueblo adentro, al centro de la magia. Al pasar frente al obrador de su amigo el talabardero, el bisabuelo lanzó un saludo desde la puerta. «Ya me va tocando, talabardero». Del fondo del taller surgía un olor medicinal e inolvidable, un olor a hierba seca y a cuero mohoso. Luego vio el esqueleto del viejo vestido con ropas cerúleas y desgastadas. El esqueleto levantó la mano a manera de venia y respondió con un grito: «Ya va llegando la hora, tarambana». Sonó el reloj de la vieja Candelaria Méndez en el salón de casa y la puerta de la torre, donde el titán escribía su carta de despedida, volvió a abrirse instantes después. El titán bajaba las escaleras. La luna, completa como un diamante alucinado tras los cristales con vaho, apareció formando una estampa pictórica en la ventana del salón. Siluro oyó el chirrido de las manos de su padre haciéndose temerosas al pasamanos de la escalera. Lo aguardaba bajo la cena servida en la mesa de la cocina, bajo el parpadeo de la bombilla amarillosa que tanto le agradaba. Hay una taza grande de leche hirviendo, pan. Aferrándose a la silla, el titán se sienta. Otra vez parece tomado por el temblor de la estrella negra, como en las lomas a donde habían marchado de excursión. Siluro busca asiento enseguida junto al padre, por si hay suerte, y vuelve a hablarle de la carta, del bisabuelo, del pampalino, de las épocas antiguas. Primero lo besa en la frente, después pregunta: ¿has escrito mucho? Pero el titán no le habla. Se limita en cambio a hacer un gesto de medida con los dedos, como si atrapara con mucho tiento entre pulgar e índice el más insignificante de los insectos nocturnos. La función de la magia en el mundo. ¿Existimos para alguien en el mundo? Y luego repetías la frase del maestro: mis ganas de crear eran ilimitadas. Otra vez, a la vuelta de la esquina, de la calle empedrada y farolas borrachas, igual que en un largo invierno en la Turingia, soplando con su flauta viento y hielo. ¿Existe para alguien nuestro hechizo? ¿O abrigas tu cabeza de rey con artificios en el lujo engañoso del poema? Tal vez el género haya muerto tras siglos de suplicio, tanto retorcimiento y tanto objetivismo y misticismo y todo el numen, y después toda aquella emoción tediosa no exenta del hábil nihilismo cantada en los salones. ¿Qué lugar nos aguarda en la inclemencia cuando hayamos gastado nuestro mito? Después nos detuvimos a ver la hechicería de un puesto de castañas y en las fauces del fogón sorprendimos nuestros rostros flotando en la retorta de las llamas, interrogantes. He aquí la prueba, ¿no? Semi-existimos, y eso es todo. Tiembla la eléctrica guirnalda de un dragón en la fiesta sobre mi noche eterna de fuelles y lamentos. Olvidas, me respondes con sonrisa de fauno, oculto entre barricas, que antes de ti existieron todos esos teólogos de la muerte de Dios y de la inexistencia del Homeros eterno. Lamentar el vacío y despertar mañana, tras la resaca sulfurosa de los días, salvado en la desgracia pese a todo. ¿Acaso era otra cosa la función temible de la magia en el mundo, soñar frente a la llama lo que es real, los rostros penosos de los muertos, crear con un hechizo nuestro precario mundo? ¿No era eso, aunque fuera con eruditas lágrimas?
En la mesa de la taberna, el vapor hechicero del café dibuja el rostro cenagoso en que te miras, por fin ya doble, al fin otro. Al mismo tiempo la lluvia, con rumor de telones, regresa por las puertas del invierno desde un fondo de selvas cotidianas. Te rodea la venta cuaternaria con su avalorio de cuernos y velas encendidas, recubiertas de ojos sus cabezas, igual que jabalíes de la alta Sajonia, los cofrades espían tu figura entre las sombras. ¿A qué vienes, siluro traicionero? Bajo la bóveda, los muebles medievales sudan humo y sebo, una danza de llamas y un joven camarero, ajeno al melodrama grotesco de los sabios, bruñendo la armadura de metales, atiende los bufidos del dragón del café. Sobre la mesa, un tanto inmunda, después de un sorbo, te inclinas o te hundes en la horma apacible y subacuática del sueño en vida. Echas sobre tu propio rostro un vistazo a los signos. Te apareces flotando entre algas y ranas y enseguida toda la pintura gira en remolino de argento con arcanos toneles y alambiques, con fajina de albardas y quinqués engrasados de moho. Al final se aquieta la visión y eres el mísero ocultista, la rara flor de la poesía infecunda en la aldea del cura y del barbero, cercado por espectros simbólicos y ruinas de belleza. Nada ha cambiado en 1000 años, ni produjo tu magia los dones prometidos, ni las visiones salvadoras, ni los conocimientos prodigiosos para entrar en las sombras y atravesar la muerte o la vida o la ficción de la existencia y abrazar el cuerpo amado. En los libros reposa el teatro grotesco de las formas febriles, igual que en una tumba. Consuélate, siluro. Al menos humea tu café y te acoge el viejo pueblo en su pupa sedante de lauros y magarzas. ¿Eres al menos el amo de tu mundo espantoso, de tu espejismo rural, de tus alocuciones vanas? Mucho antes de la enfermedad, aprovechando una pausa de la lluvia, Siluro acompañó al Titán hasta las montañas del Cerro Gordo con la sola intención de echar un vistazo a los frutales y los sembrados. Antes de entrar en las altas curvas de las abiertas, se dieron el capricho de tomar un dulce en una cafetería junto a la carretera, un dulce, un café y un licor. En la atmósfera cerrada del habitáculo, en la que se extiende el pequeño mostrador, bajo cuyo mármol una vitrina guarda pasteles con pinta de rancios, las moscas zumban y se persiguen unas a otras como si protagonizaran una batalla aérea de biplanos, convocada por la amenaza constante de la lluvia. El padre de Siluro vierte el azucarillo en el café, revuelve el mejunje y lo toma a pequeños sorbos. En la mano grande y forzuda del Titán, la taza semeja un juguete infantil un tanto ridículo. Es la misma mano en la que años después Siluro depositará, antes de que el sepulturero selle el ataúd en que van a enterrarlo, en la misma mano, un papel escrito con un mensaje. Al contrario que ahora, en el entierro del Titán lucía un sol espléndido, casi sofocante. Era pleno agosto de un verano especialmente seco, desolador. La hermana de Siluro llevaba dentro de su vientre a Valentina. La madre lloraba con gravedad, investida de un sosiego tranquilizador.
Siluro flotaba en un éter narcótico de inconsciencia. La pura realidad parecía una escena fantástica. A todos les parecía que el cielo de azul albura y la potente claridad del día se habían fusionado para formar una especie de materia envolvente similar a un papel de celofán. Inanimados ya, a pesar de que no hacía ni 10 horas desde su última exhalación, los dedos de las manos del titán comenzaban a entumecerse, de modo que al mismo tiempo que contemplaba su rostro apagado, temiendo que se molestara, Siluro se vio en la necesidad de extenderle a la fuerza, pese a su resistencia mortal. Siluro se vio en la necesidad de extenderlos a la fuerza, pese a su resistencia mortal, y depositar dentro del puño su mensaje. Siento mucho no haber podido salvarte, papá. Nos veremos pronto, al otro lado del tiempo. En las viñas. ¿Habrá de ser así morir como se sueña una muerte invernal inventada en la infancia? Como ir pensando a través de las viñas, entre leyes de espinas, el desorden de un mundo adherido a nosotros, irrespirable a veces. Así habrá de ser. O bajar hacia ti, hacia tu laberinto, a tu cenáculo, oculto donde asábamos castañas de la infancia, bajo un techo de lluvia y resplandores. Agonizar habrá de ser así entonces, agonizar en vida o mantenerse vivo en la indigencia de la vida pese a todo, aferrarse al abrigo del anciano, a su muerte inventada para bogar con él, bogar en lo brillante a través de los hielos o más allá de pórticos y seducciones, hacia dentro de ti por los lagos en calma, con el bastón de los años y el gabán, eligiendo indeciso en la penumbra de una tarde las losas del paseo. ¿Te acuerdas? O mejor no mueras todavía. Descífrate, no mueras en tu sueño. Desciende un poco más en la lección, tenaz de estos laureles, sus raíces clavadas en andrajos de sombras, como garfios del ser sondeando un abismo de existencia que ni siquiera comprendemos. Vida, dijiste, vida adherida a nosotros, espesa, irrespirable casi, vida inventada, soñándonos como hombre o niño, pervivir o bajar hacia ti, hacia el hielo primario de tu infancia, sin carne ya ni ligamentos, solo desnudez luminosa, la tarde en que volvimos andando por los valles de las viñas. En los últimos meses antes de su muerte, el padre de Siluro se dedicó a recuperar su pasión juvenil, la pintura. Fue el método al que recurrió para escapar en lo posible del horror íntimo e inevitable de una existencia desahuciada. Dedicarse a dibujar o pintar ante las puertas negras podría parecer un ejercicio de banalidad. No tenía nada mejor que hacer, emprender un viaje, recorrer el mundo, escribir unas memorias. Es posible. Desde luego, Siluro no pensaba que fuera una banalidad y de hecho comprendió bien la decisión de su padre. Ambos estaban de acuerdo en que no había nada que abstrajera más y de forma más honda que empuñar un lápiz y garabatear sobre un cartón blanco. Lo comentaron muchas veces aquellos días. El poder del dibujo estribaba en su capacidad para sacarlos de la realidad y transformar su cuerpo
sus cuerpos físicos e incluso sus cuerpos mentales, por así decir, en meros apéndices de la subconsciencia, en una cosa lejana y casi inexistente. En cuanto Titán comentó sus propósitos en la casa, Siluro y su hermana corrieron a la tienda del pueblo y trajeron un caballete, pinceles, óleos, lápices de grafito y de colores, varios libretones de medidas diversas y bastidores con tela. Fue la época en que Siluro abandonó su destartalada casa y su vida anterior para regresar a la casa de sus padres. Ahora que el Titán se encontraba ante las puertas negras, como Siluro las llamaba, se le hacía inconcebible apartarse de él, dejarlo a solas con el Calvario, y aunque permanecer a su lado ocasionaba dolor y angustia, Siluro prefería ahogarse de pena que entregarlo a las soledades del vacío. ¿Cuántas veces en la historia de la pequeña familia habían reído juntos, trabajado codo con codo, discutido, llorado juntos? ¿Cómo no iban ahora a pasar juntos aquel trance irremediable? Siluro pensó que se convertiría en la criatura más mezquina de la tierra si no aferraba el brazo para acompañarlo incluso unos pasos más allá de las puertas oscuras. En cuanto se sentaba junto al padre para verlo pintar, como magia, relámpagos de visiones iluminaban el interior de su memoria. Siluro recordó que un día de su infancia, en una Navidad remota, la abuela paterna lo condujo con solemnidad a una habitación sombría. Araña Blanca, como la llamaba Siluro, abrió la gran gaveta de la cómoda y del interior sacó con mucho cuidado, como si pudiera pulverizarse, un cartón doblado. Al desplegarse aquel tesoro guardado desde el comienzo del mundo, Siluro vio el dibujo a carboncillo y lápiz de un rostro de hombre joven y largos cabellos y mirada apacible, un Jesús de Nazaret de gesto sereno. Junto al rostro, un esbozo de la cabeza de un pollino y debajo la firma del Titán. Y recordando ahora aquel dibujo, Siluro ve cruzar las sombras espectrales del abuelo, de la Navidad en el Pampalino, de las misas de madrugada del padre. De vez en cuando, a través de los velos vaporosos de la lluvia, lo veo descender sobre las calles de Judea. Regresa como expulsado de una edad de chaquetas roídas y regueros de lodo al tiempo de los hombres. Lo veo pasear por la alameda bajo un sopor de insectos y ramajes mojados, entretenido igual que un niño con la industria insolente de tórtolas y mirlos. Levanta su bastón, lo señala, lee sus nombres en la gran telaraña de los días: Cheche, Rita, Mingo, Antonio, Carmelo, papá. Todos juntos, todos aleteantes, como estrellitas enjauladas en vitrinas de gas, todos convertidos en vestigios, en humo de cigarros, en brisa de glaciares. Camina por las calles el abuelo y va rozando con los dedos las murallas vacías del empíreo, la memoria del musgo, las aldabas de las puertas con cabeza de medusa, las ventas que de niño visitaba, los nidales de araña, la carne endurecida de los santos. El abuelo me lleva de la mano. Vamos solos hacia las huertas embarradas, hacia las viñas portuguesas, hacia los surcos monocordes donde jamás termina de pudrirse el fundamento de su estirpe. Aquí nací, y unos pasos más y habla de nuevo. Aquí me he muerto.
Llegamos a un fogón ambulante de castañas. Boquiabierto, el abuelo inspecciona los bombillos de colores, las esqueléticas ruedas de metal, el letrero pintado con un nombre, la chimenea de latón al rojo vivo. Encorvado hacia las fauces flamígeras de la bestia, contempla atónito la brujería de las llamas. De repente es de noche frente a él, la noche luminosa de la infancia, y recuerda el mugido de los bueyes, la herradura gimiendo de rubor en el yunque de la fragua, los grillos flotando en la galaxia del cielo, el pueblo encendido con las velitas de un Belén. Lo oigo mascullar, un villancico aprendido en los abismos de los siglos. Está junto a sus padres. Entre brasas y chispas distingue los rostros de sus hermanas que se ríen felices cubiertas de monedas de lata, de frescas mandarinas, de palitos de azúcar, pero todo es un sueño que desciende presuroso hasta el glaciar de la materia. A veces viene caminando por los días del invierno el padre de mi padre, entre vaos lucientes de borrasca o en el hondo verano de las lluvias. Viene cansado o triste, con sus rizos mojados que huelen a tabaco, un poco cojeando, con su traje raído donde viven ratones y murmuran relojes. A este lado del tiempo ya no hay mirlos, solo estas tórtolas de los desiertos y sus cantos adversos. A este lado del tiempo ya no están mis hijos, y con paso dudoso el abuelo se marcha a través de las brumas del domingo, desmemoriado, rumiando sus eternas miserias de coles y castañas. Lo veo ahora disolverse más allá de estas ramas, rodeado de un corro de pájaros sin nombre, el padre de mi padre, el muchacho de rizos que huelen a tabaco. Ahora, para animarlo en los momentos en que la sombra de la enfermedad había hecho definitivamente presa de él y todo tocaba su fin, Siluro pidió a su padre que recuperara en su memoria aquel maravilloso borrico. Abuela guardó tu dibujo muchos años, lo conservaba como si fuera el más grande de sus tesoros. El titán recordaba perfectamente aquel lejano dibujo inacabado. Se puso manos a la obra de inmediato. Al día siguiente se despertó con dolores terribles y apenas conseguía caminar. Aún así, pidió ser llevado al patio y allí, decidido a una inmersión en los mares de su juventud, cerró largo rato los ojos frente a una tabla virgen. Y cuando Siluro pensaba que iba a deponer su empeño, el titán comenzó a dibujar con un lápiz. Durante unos días recuperó su ánimo. El titán se despertaba temprano, bajaba al patio y dibujaba, y borraba, y volvía a dibujar una y otra vez, hasta conseguir las precisas líneas que guardaba en su memoria. Mientras trabajaba con tenacidad, Siluro y Titán hablaron de centenares de dibujos bosquejados con su lápiz de carpintero, perdidos para siempre en los ríos del tiempo. Un retrato de la abuela a sus 20 y pocos años, una rosa solitaria y exuberante sobre una mesa, un bodegón de inverosímil simplicidad compuesto por un vaso de agua y un higo. ¿Cuál fue el destino de esos dibujos en los que su titán había logrado detener el tiempo? Solo quedaban leves trazos de todo aquello, como de pólvora quemada en el papel de la memoria. Superioridad de los valles. Frente a los riscos coronados
con heridas de hielo que los hombres no alcanzan, y la impronta del águila de los imperios frente a los acantilados vanidosos. En el horno de agosto se sucede el latido cotidiano de los perros, volviendo de la casa, de la mano del príncipe, por la tierra avarienta de los sabios antiguos. Atraviesa los siglos mientras fuma y recuerda la superioridad del valle frente al monte, la superioridad del sol sereno en los parrales, frente a la altanería de las revoluciones, su sueño muerto al sol y su pellejo seco, que reencuentran los niños al final de los siglos como juguete viejo enterrado en las viñas, junto al sudor de los molinos y el sueño del estanque. Repica una campana en la hora de la misa a través de los muros vacíos de la historia, y el príncipe se enjuaga un rubor de espejismo que gotea en su frente señoríos de Azores y majanos de piedras sueltas, como en su boca o en su bigote rubio las muelas o las cerdas que conviven con él desde su nacimiento en la maravillosa hacienda de sus padres. Crepita como monte ardido aquel verano y después otro, como en un giro de rueca, chirriante en su infancia, un giro reduciendo a polvo la altivez de los tapices venerables en que fueron tejidos los hombres con su reino indeleble de fiestas y de errores. Después, exhausto, dobla el príncipe e inicia con hastío, en una esquina, por la cuesta empedrada, con la escopeta al hombro y sangre de conejo, manchando los botines y la faja de lino, la vía dolorosa y pedregal hacia la peña, donde su padre, el rey, dormita en los hervores de la disolución. Todo está entrelazado. Susurra en el gran valle, todo en las postrimerías, la sapiencia terrestre de los libros y los baños de sangre de la historia, todo sobre este valle, mientras palpita en los terrones de los campos, idilios y lamentos de tórtolas aciagas. Todo se dice y acaricia los lomos de sus canes, se funde con el fuego en la rueca de agosto. Por desgracia, en los días sucesivos, la enfermedad debilitó al titán hasta el punto de verse imposibilitado para sostener siquiera el pincel. Una tarde, Siluro lo vio desfallecer frente a una de sus telas. Fue como si perdiera la conciencia unos instantes y cabeceara en un sueño de olas interminables. La hermosura de su cabeza, de sus ojos casi verdes y cejas rubias, se inclinó sobre el pecho y su mano, que había sostenido el pincel en alto, descendió lenta, penosamente por la tela, dejando en su caída un relámpago verde y terrible. Cuando comprendió que había perdido la conciencia, el titán dio un respingo, miró avergonzado a Siluro y dijo: «¡Ay, me dormí!». Los últimos días fueron aterradores. Las puertas negras se habían abierto por fin y de su interior una oscuridad insondable e irresistible lo llamaba. Del sillón donde pintaba pasó de modo definitivo a la cama y allí el titán fue apagándose sin que lograra dar término al encargo de Siluro. «Termínalo tú», le dijo lleno de cansancio poco tiempo antes de que perdiera definitivamente la conciencia. Y así lo hizo, pero 5 años después del entierro y con lágrimas en los ojos. Antes escribió poemas en los que veía al padre, en los que el titán era transformado en un príncipe cazador, un Cristo o simplemente un espectro, un lugar.
A la mano de Siluro, por cierto, se deben las rocas inferiores de la pintura inacabada y el fondo tricolor. En medio, flotando, la cabeza del borrico, humilde, superación de la ceguera, simulacro de vida. Llegamos una tarde, llegamos de visita para verte una madrugada más de apócrifa Judea, toda la vieja tribu, y enseguida encontramos tu helor de atónito astro ceniciento en la penumbra. Con estupor sacamos de la urna tu sombrío muñeco, envuelto en terciopelos y cíngulos de oro. Vemos tus manos alargadas como aves talladas en marfil muy viejo, la cáscara rosácea de tu rostro y por fin tu cabello tieso, de fajina, de repente vertido sobre el suelo de la iglesia con ruido crepitante. Todo tú, destapado ya el sarcófago, rebosas los miasmas de la tierra podrida, la naftalina rancia del caruncho. Después, siguiendo el rito, atrancamos las puertas y apagamos los cirios. Afuera sueña el pueblo con sus místicas auroras en sus recónditas estancias de vela y de miseria. Nos pareces de pronto tan penoso. El dios más pobre y necio de cuantos dioses existieran en el mundo y sus viejas aldeas en montañas desiertas, cargado a hombros, sumiso hasta el tripalio de un Gólgota esculpido con hierbas platerescas. Nos mirabas tan triste al desnudarte, como queriendo hablarnos: ¿a dónde me lleváis ahora, desgraciados? Retorcimos entonces tu cuerpo articulado. Unos mascando chicle, te subieron con cuerdas chirriantes a los vastos maderos de la cruz. Con escarpias de yeso, los otros perforaron tus manos y tus pies. No hubo lamentaciones, ni madres dolorosas, ni cabras, ni romanos, ni siquiera profetas historiando en sus libros de beatos tus martirios. Oscurece de nuevo en la insular Judea. Solo es el alba en este valle, solo es el frío cuajando en los vitrales, la charla de feriantes desplegando sus tratos y juguetes en la plaza infantil. Como un halo te envuelve la tortura cotidiana, el rito de la tribu, el rito vanidoso que repiten los hombres allá arriba en tu cima de plata silenciosa. Asombradas, al fin las llamas te coronan. Todo está cumplido y el hedor de los churros nos apremia. Eclipse con lluvia. Otra vez, infecundos, salimos hacia ti, bajo la lluvia, mientras dentro, en la ermita, la forma de la sierpe resiste con temblores, aferrada a santos y reliquias, apretando en su puño la adolescencia de la vida. Qué vanos descendemos por la mojada acera, sin gritos ni ladridos torpes, hacia el vivir constante de la baja materia y sus ciegos espantos, con la pelliza del viejo embrutecido a las espaldas. En la calle invernal del Poblaco amaneces, ahumado de neblinas y relentes de leña,
anhelando otra vez la beatitud del libro. ¿Cómo eran sus palabras en la hoja? Ardía una gran tarde de verano sobre el mundo de vivos y de muertos y una luz de cerveza. Y después regresamos bajo los jacarandas y los arcos a reintentar la historia cotidiana en la sellisca azul de la promesa, con las mismas palabras inventadas, con las mismas creencias repetidas. Ahora hay luz, farolas y fulgores de lluvia. Al fondo de esta escena, abandonas el templo con los otros, en el silencio secuaz. Caminas calle abajo y te preguntas si nuestra fe será retribuida un día, o si por fin mañana alcanzaremos superación de la ceguera o simulacro aceptable de vida. ¿Qué más da? Las puertas ilusorias de otro eclipse para volver a verte en el borde marino donde muere y pervive tu memoria. Gracias.